nian tempat ini, eh. Apo lah malam ini? Oh iyo, keno bekacamato. Nah, Bos, batuk caknyo. Woi, kau ni merokok, berhentilah. Merokok tu dapat menyebabkan kematian. Aku belum. Kagek kau batuk-batuk. Kambing dak ngerokok ya batuk. Oh, kau ni aja dak tahu ini. Hai, Bos. Hai. No. Ah, dah lain lagi pulo anak buahku. Kemarin, episode kemarin lain anak buahku. Hari ni lain pulo anak buahku. Siapo nulis naskah? Dak tahu aku, aku bingung. Kalau dak tu ini ya, Deka, Deka, Deka. Hah? Deka. Deka? Tetangga sebelah. Tetangga sebelah? Iyo. Men sebelah berarti belum jadi. Belum jadi ya, itu ya. Hai, bye. Ai, dah sepi nian tempat ini. Ini pulo dak datang-datang. Coba aku telepon dulu lah. Halo? Apa, Yang? Halo, Yang. Di mano aku ni? Sudah di tempat ini lamo nian. Tempat mano, Yang? Di lorong ngames. Oh, adek ngames ya? Woi, bukan, Yang. Di lorong ngames. Oh, coba dek maju dikit adek tu. Sempit nian di sini. Pejel-pejel ke bae, Dek. Pejel-pejel ke mak mano, Yang? Masuk ke bae. Sempit-sempit. Manjak ke? Masih lamo dak kau tu? Ya sudah, bentar lagi aku metu. Ya sudah. Jangan lamo-lamo ya metunyo ya. Yo. Tunggulah yang tempat sempit. Oh, oke. Oh, iya. Hah? Nah, Bos, Bos, itu betul, Bos. Man? Itu nah. Wujud, wujud. Hah? Betino, betino. Cantik nian. Yo. Cantik lah, Bos. Kau ni kalu betino, kau ni no, waras. Oh, ini aku sujud. Lanang kito ini. Iyo, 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 iyo. Iyo lah, lanang nian. Eh, kito jingok, kito samperi bae, kito jangan, todong, todong. Jangan disamperi, parak ini ya. Oh, parak ini, todongnya payu. Iya, iya, payu, payu. Aduh, aku panas nian, eh. Bangnya panas. Nah, lah balik kau ini, balik-balik dak besuaro. Ngapo katik suaro kau balik? Wong assalamualaikum, aku balik ke rumah tu, kau dak sopan nian. Bapak ke mano, Mak? Lah, ngapo kau nanyai bapak kau? Aku tu pengen bae cak kawan-kawan aku nah, balik dianter oleh bapak, pergi dianter bapak. Ini aku setiap hari balik dewean, dak pernah aku dianter sama bapak. Sudah, Nak, jangan sedih. Aku dak iri dengan kawan-kawan aku, biasa sama bapaknyo, aku dewean terus. Sudah, jangan sedih, jangan. Sekarang bapak ke mano? Aku pengen ketemu sama bapak. Nah, kan kalau kau sedih, nah, pokok-pokok kau keluar. Mama tuh lagi serius. Bapak ke mano? Sudah, jangan diinget-inget lagi. Mungkin bapak kau tu lah sudah tenang di sano. Emang bapak ke mano? Bapak kau tu lah meninggal. Serius, Mak? Emang meninggalnyo karena apo? Aku pengen nian, Mak, nyingok fotonyo. Sampai saat ini pun aku belum ketemu sama bapak. Dak tahu bapak tu cak mano bentuknyo. Oi, bapak kau tu paling belagak pokoknyo. Eh, kagek, eh. Mamak ngambek fotonyo dulu, ye. Tunggulah di sini. Dah kau sedih-sedih pulo. Nah, ini nah foto bapak kau, nah. Nah. Nah, ini lesung pipit ini, bukan kempot. Jangan dulu, ya. Ngapa kau ketawa? Sedih. Sedih ini nih. Kau ni nginget bapak kau ketawa. Tadi kau ini aku sedih. Aku kangen dengan bapak. Eh, bapak, Mak. Tapi mamak tu dak usah ngajak ketawa. Iya, mamak idak ngajak ketawa. Mamak ni serius. Ini bapak kau ni dulu tu belagak, ada lesung pipit, bukan kempot. Aku tu kangen dengan bapak, pengen ketemu. Yo, cak mano kalau dio lah meninggal? Bapak kau tu paling belagak, namonyo tu Jordan. Jordan, berarti bagusnyo namonyo. Bagus kan belagak bapak kau tu. Apolagi dio tu pegawai, pegawai. Ngapo dio belagak tapi galak sama mamak yang jahat ini? Yo, mamak kau ni dulu cantik. Pokoknyo rambut merah, mamak kau ni dulu. Sekarang bae buruk. Olehnyo kan nemen di rumah, dak katek pembantu tu kali, Mak, eh. Iyo. Nah, karena bapak meninggal tu karena apo? Bapak kau tu meninggal gara-garanyo. Mamak ngapo nangis? Aku melok nangis. Sedih mamak kalu nginget itu. Oh. Pokoknyo sedih lah. Ngapo awalnyo meninggal? Bapak kau tu meninggal dengan sangat tragis. Ya Allah, sedih aku. Cak mano, Mak? Terus ke Mamak ni. Sedih pokoknyo. Bapak kau tu sudah makan bakso, dio meninggal. Hah? Berarti bapak tu makan bakso borak. Dak bagus bakso itu tu bikin bapak meninggal. Bukan, bukan bakso borak. Jadi cak mano? Bapak kau tu, bapak kau tu sudah makan bakso tu nyebrang. Dio ketabrak mobil. Oh, ya ampun. Kesianan bapak. Bapak pastilah sudah tenang, Mak, di sana. Iyo, mungkin bapak kau masuk neraka. Jangan, Mak. Doa kate masuk surga. Iyo, iyo, bapak bae masuk neraka. Karena mamak jahanam, kate bapak mamak selingkuh. Idak, ah. Mamak selingkuh terus dengan lanang-lanang di pinggir situ, nah, parak rumah wak, parak rumah wak Taun itu. Diem, diem bae, aku selingkuh paling sama Bang Jess. Ketabrak mobil bapak kau tu mati sampe kepala itu pecah. Keluar otaknyo ni. Ya Allah, jadi otaknyo cak mano, Mak? Otaknyo keluar, matonyo tejelit. Ya Allah, Mak, serem nian. Ngantuk dak bapak? Dak tau. Pokok mamak dihantui dak kemarin? Dihantui, paling kalo dio dateng ku siram garam. Ya Allah, cak ulo, Mak, bapak aja. Ngapa ketawa sedih? Ya Allah. Pokoknyo kito doa ke be bapak kau tu Jordan bin Dedi Kurniawan bin D Kurniawan 14. Namonyo tu D Kurniawan 14. Bagus nian namo bapak yai aku berarti tu. Iyo, nak pengen nengok bapak kau, kito ke kuburannyo. Di mano kuburan bapak? Mamak selamo ini dak pernah ngajak aku samo kuburan bapak. Idak, soalnyo mamak tu takut sedih. Ini bapak kau dikubur di Talang Pete inilah. Di mano itu kuburannyo? Kuburan parak siapo? Kuburan Talang Pete, pokoknyo kuburan itu setengah keramik, setengah tanah. Itu kuburannyo parak laki itu, bini Mak Taun, laki Mak Taun tu bukan? Idak, Mak Taun tu masih perawan dio tu. Oh, kiro dio tu laki itu, lakinyo lah mati. Idak, dio tu perawan tuo. Eh, ngapo kito ngomongin Mak Taun? Iyo, ya Allah, Mak. Iyo, dak boleh, Cak. Idak boleh ngomongi wong. Pokoknyo kito doa ke bae bapak kau tu tenang di sano. Kagek kito ke kuburannyo be. Iyo, Mak, kapan nak kuburan bapak? Sekarang be apo? Ayo kuburan bapak, tapi nak bawa kembang, Mak. Iyo. Ado kembang? Ado kembang metik be di kembang rumah. Oh, jangan, dak boleh maling kembang wong, Mak. Kalu ke kuburan tu bawa, harus beli nian kembang di kuburan tu banyak. Ya sudah, kito siap-siap kito ngelayat ke kuburan bapak kau. Kito bukan ngelayat, mamak ni basing. Cuman kito bejilbab kalu ke kuburan. Eh? Yo bejilbab, bekodo. Iyo, Mak, ya sudah. Kan kito kan betino. Pokoknyo aku nak kuburan bapak secepet-cepetnyo. Iyo, ya sudah. Mak siap-siap dulu, eh. Kau gantilah baju. Ganti baju dulu. Ganti baju, ganti BH, eh. Biarlah, Mak, BH aku dak ngambis banyu tetek aku. Nih, ngapo ngomongin banyu tetek? Kalu banyu tetek tu wong yang sudah punyo anak. Kalu aku mah kalu bunting, dio punyo anak bayi, dio ado banyu tetek. Kalu aku belum. Kalu kau ni katek banyu tetek. Adonyo banyu apo? Banyu ini, banyu setan. Mamak enak lucu. Sudah, baik, cepetlah aku ganti baju dulu. Ganti baju, Mak jugo ganti baju ye. Ya sudah, baik. Cepetlah. Cewek. Oi, nak mano? Iyo, nak ke mano? Nah, oi. Bos ado pantun, bos ado pantun. Bos, yo, pacak, pacak. Nah. Apo dio? Ayam panggang, telurnyo kuning. Ai, Bos. Ayam panggang, telurnyo kuning dari mano, Bos? Oh, memang kuning telur. Oi. Eh, kalu jangan-jangan nyingok ini lubang buritnyo, eh. Oh, aduh. Lupo lah juga. Kurang ajar, ya. Ayo, pulang, pulang. Pokoknyo, Dek, adik nak ke mano? Eh, adik mati dulu, Dek. Samo betino tu lemah lembut, dak boleh. Mano, Dek? Situ. Hah? Situ dah banyak. Tempat aku biso jadi situ. Oi, oi, oh, ya? Aku tadi nanya, nak mano? Ada situ. Lanjut ke lanjut. Galak nian, Cek, galak nian, galak. Oi, kau cakap galak. Kito tanyo bener-bener dio nak ke mano, anak siapo? Tujuan dio nak ke mano? Ha. Tanyo anak siapo, Dek? Anak siapo? Anak polisi. Oh, kau. Bos, wajar bae putih, Bos. Ngapo? Pakai AC terus, anak polisi, Bos. Ayo, bener be. Kalu model lawas, ado lawas, kalu galak, Bos, aku dak galak. Oi, kau. Kalu galak. Dak galak, ajo lembek, lembek lah. Ado jadi jual ya, ya. Kak, Kak, Kak. Kak, tunggu dulu, aku nak betanyo. Ya, maaf ya, lama ini. Iyo, ya, lama nian. Dari mano pulo kau ni? Ngapai be? Dasar, gawe lanang. Gawe kau jugo.